Lmayda, s isem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen. A wid yumnen, ṭṭfet deg iɛahden-nwen. Ḥellen-awen lmal n tejlibt, bexlaf wid i wen-yuran. Ur awen-tḥell ara ṣṣyada mi ara tḥuǧem. Ṛebbi s tidet yettamer-awen ay s-ihwan. A wid yumnen, ur sirxiset isekkiren n Ṛebbi, aggur irqan, tḥegga, snajeq. Wid iteddun ar wexxam n lḥaram, suturen lfeḍl d lza n mass-nsen. Seǧǧdet mi tfukem, xas tcuḥnem agdud i wen-iḥeṛṛmen lǧameɛ n ḥaram, ur iwata ara ad tzegrem tilas. Mɛiwnet ar yiseɣ d uḥezzeb, ur ttemɛiwnet ar ddnub d lbeɣḍ. Ḥezzbet i Ṛebbi, s tidet iwɛer uɛaqeb n Ṛebbi. I wen-ittwaḥeṛmen d lǧifa, idim, aksum n yilef, d wayen ittwamezlen i war Ṛebbi, ayen ittuxenqen, ayen ittwaṣerɛen, ayen igrarben, ayen ittuberzen, ayen ičča lweḥc bexlaf ma tessawḍem tezlamt. Tḥegga i teẓra, aseqdec n tseqqart, ayagi d tucmit. Ass-a, wid ijehlen uysen di ddin-nwen. Ur ten-ttagadet, agadet-iyi. Ass-a, innekmal-awen ddin-nwen, itam-awen lɣif-iw, ruḍaɣ-awen ṭṭaɛa d ddin. Win terra tmara di tegnit n laẓ, ur iffiɣ abrid, Ṛebbi s tidet ittsemmiḥ, ittḥunnu. Ad k-steqsayen acu i sen-iḥellen, ini, iḥell-awen wayen imeɛnen, ayen tettawim s lewḥuc ittṣeggiden. Tesseḥfḍem-asen ayen ur wen-isseḥfeḍ Ṛebbi. Ččet seg wayen i wen-d-ṭṭfen, mmektit-d fell-as isem n Ṛebbi, ḥezzbet i Ṛebbi, Ṛebbi s tidet ittɣawal deg uqeṭṭi. Ass-a iḥell-awen lqut imeɛnen, iḥell-awen lqut n wid umi tettunefk tezmamt, iḥell-asen lqut-nwen. Tilawin tiḥurriyin yumnen, tilawin tiḥurriyin seg wid umi tettunefk tezmamt uqbel-nwen, ma tefkam-asent tuččit-nsent. D uqimen mačči d ucmiten, ur tetteddum d temdukal. Win yugin liman, mḥan igiten-is. Netta di laxert seg imexṣuren. A wid yumnen, ma tekkrem ar tẓallit, ssirdet udmawen-nwen, ifassen-nwen alamma d tiɣmar. Sɛeddit ifassen illexsen ɣef iqerra-nwen. Ssirdet iḍarren-nwen ar tkeɛbin. Ma tellam s lǧanaba, zizdeget. Ma tuḍnem neɣ tunagem, neɣ yusa-d yiwen seg-wen si ccicma, neɣ tennulem tilawin, ur tufim aman, ddmet akal zeddigen, sɛeddit-t ɣef wudmawen-nwen d ifassen-nwen, ur yebɣi ara Ṛebbi ad ken-iqelleq, meɛna yebɣa ad ken-izizdig, ad awen-ifhim lɣif-is, amar ad tesnemrem. Mmektit-d lɣif i ken-iɣaf Ṛebbi akked nnesba i ken-inuseb mi tennam, nesla u neṣdeɛ. Ḥezzbet i Ṛebbi, Ṛebbi s tidet issen i yellan deg wulawen. A wid yumnen, ilit d ṛṛsem ar Ṛebbi, d inagan at lmizan. Ur ken-iccencaf ddexxel n ugdud ur tweznem. Weznet. Lmizan iqreb aṭas ar uḥezzeb. Ḥezzbet i Ṛebbi. Ṛebbi s tidet issen ayen txeddmem. Iɛahed Ṛebbi ssmaḥ akked ṛṛateb ameqqran i wid yumnen u xeddmen leṣlaḥ. Wid ijehlen u skadben isekniyen-nneɣ, widak d ujajiḥ. A wid yumnen, mmektit-d lɣif i ken-iɣaf Ṛebbi. Amek agdud yettheggi iman-is ad isɛeddi afus-is fell-awen, iṭṭef akkin ifassen-nsen seg-wen. Ḥezzbet i Ṛebbi, ɣef Ṛebbi ara tteklen lmumnin. Niɣ irra Ṛebbi leɛqed i At Isṛayil. Nessufeɣ-d seg-sen 12 imḍebbren, inna Ṛebbi. Nekk yid-wen ma teẓẓullem, tzekkam, tumnem s imazanen-iw, u tɛawnem-ten, treḍlem i Ṛebbi areṭṭal lɛali. War ccek, ad awen-kkseɣ ssiyat-nwen, ad ken-skecmeɣ di lǧennet ddaw-atsen isaffen ttazzalen. Win ijehlen seg-wen syin ɣer da, niɣ iffeɣ i ubrid imeɛnen, imi ǧǧan leɛqed-nsen nexza-ten, nesseɣer ulawen-nsen, sexṣaren inumak n wawalen, ttun amur n wayen iɣef ttwafekkren. Mazal ad d-temlileḍ d lexdeɛ-nsen bexlaf kra seg-sen. Suref-asen u semmeḥ-asen. Ṛebbi s tidet iḥemmel iɛerḍiyen. Wid iqqaren nekni d imasiḥiyen, nerra leɛqed yid-sen, ttun amur n wayen iɣef ttwafekkren. Nessker-d gar-asen tiɛdewt d ddɣel ar ass n tnekra. Ad ten-ixebber Ṛebbi ɣef wayen la ṣennɛen. Ay at tezmamt, niɣ yusa-ken-in umazan-nneɣ ad awen-ibeggen aṭas n wayen la tetteffrem n tezmamt, ad issuref i waṭas. Niɣ tusa-ken-in tafat sɣur Ṛebbi akked tezmamt isbegginen. Inhu yis Ṛebbi ar iberdan n tifrat, wid ireɣben lezza-s. Ad ten-issufeɣ si ṭṭlam ar tafat s ttesriḥ-is, ad ten-iwelleh s abrid iweqmen. Niɣ jehlen wid innan Ṛebbi d Lmasiḥ, mmi-s n Meryem. Ini, anwa yesɛan kra n lkulf sɣur Ṛebbi, ma ihwa-yas ad ineɣ Lmasiḥ, mmi-s n Meryem, yemma-s, d wayen akk yellan di tmurt? N Ṛebbi tagelda n tmurt d igenwan d wayen yellan gar-asen. Ixelleq ay s-ihwan, Ṛebbi izmer i yal cci. Udayen d imasiḥiyen nnan, nekni d tarwa n Ṛebbi, d wid ismenyaf. Ini, acimi ihi i ken-ittɛaqab ɣef ddnubat-nwen? Xaṭi, kunwi d imexlaq am wiyaḍ. Ad issuref i win i s-ihwan, ad iɛaqeb win i s-ihwan. N Ṛebbi tagelda n tmurt d igenwan d wayen yellan gar-asen. Taggara ɣur-s. Ay at tezmamt, niɣ yusa-ken-in umazan-nneɣ ad awen-ibeggen mi tɛedda tallit mebɣir imazanen. Akka ur d-teqqarem ara ur aɣ-d-yusi ubeccar wala unḍar. Ihi yusa-ken-in ubeccar d unḍar. Ṛebbi izmer i yal cci. Mi yenna Musa i ugdud-is, ay agdud-iw, mmektit-d lɣit i ken-iɣat Ṛebbi, irra seg-wen lanbeyya, irra-ken d igeldan, ifka-yawen ayen ur ifki i yiwen deg imaḍalen. Ay agdud-iw, kecmet akal irqan i wen-yura Ṛebbi, ur d-ttuɣalet ɣer deffir, ad d-tṣebḥem txeṣrem. Nnan-as, a Musa, deg-s agdud iɛefriten, nekni ur tt-nkeččem alamma ffɣen-d seg-s, mi d-ffɣen seg-s ad nekcem. Sin yergazen seg wid yugaden Ṛebbi, yesɛed-iten, nnan, kecmet ɣur-sen si tewwurt, ma tkecmem kunwi ad trebḥem. Tteklet ɣef Ṛebbi ma d lmumnin i tellam. Nnan-as, a Musa, nekni ur tt-nkeččem d awezɣi skud mazal-iten deg-s. Ruḥ, kečč d Mass-ik, nnaɣet, nekni ad neqqim dagi. Yenna, a Mass-iw, ay melkeɣ siwa iman-iw akked gma. Ihi, ferq-aɣ d wegdud ifessaden. Yerra-yas-d, ihi tamurt-agi tettuḥrem-asen. 40 iseggasen ad mmenṭaren di lberr, ur ɣebben ɣef wegdud ifessaden. Ḥku-yasen s tidet taqsiṭ n sin warrac n Adem mi ṭḥeggan i sin. Sɣur yiwen tettwaqbel, sɣur wayeḍ ur tettwaqbel ara. Inna i gma-s, labud ad k-nɣeɣ. Yerra-yas-d, iqebbel kan Ṛebbi ṭḥegga n wid ittḥezziben. Ma yewweḍ-iyi-d ufus-ik ad iyi-tenɣeḍ, nekk ur kken-ittaweḍ ufus-iw ad k-nɣeɣ. Nekk ttagadeɣ Ṛebbi, Mass imaḍalen. Nekk bɣiɣ ad tawiḍ ddnub-iw akked ddnub-ik, ad tiliḍ seg at tmes. Winna d aǧazi n uḍellam. Yeɛzem deg yiman-is ad ineɣ gma-s, dɣa yenɣa-t. Iṣbeḥ-d seg imexṣuren. Yuzen-d Ṛebbi tagerfa i tkerreḍ akal, i wakken ad as-tessenɛat amek ara iɣum lǧetta n gma-s. Inna, a ssexḍ-iw, ur wwiḍeɣ ad iliɣ am tgerfa-agi, ad ɣummeɣ lǧetta n gma. Iṣbeḥ-d seg wid inedmen. Ilmend n waya nura i At Isṛayil, ar win inɣan amdan ur nenɣi yiwen, ur nessefsed di tmurt, amzun inɣa yakk imdanen. Win iselken yiwen si lmut, amzun isellek akk imdanen. Niɣ usan-d tnin imazanen s ubeggen, Sinna, sin ɣer da, s tidet, aṭas deg-sen ssugguten di tmurt. Aǧazi n wid ittnaɣen Ṛebbi d umazan-is ur ssenkaren asefsed di tmurt, siwa timenɣiwt, neɣ d asemmer ɣef umidag, neɣ d aneksum ufus sya, uḍar sya, neɣ d anfay si tmurt. Ayagi d aǧazi-nsen di ddunit, di laxert fell-asen aɛaqeb ameqqran. Bexlaf wid indemmen uqbel ad tḍebbrem fell-asen. Cfut Ṛebbi ittsemmiḥ, ittḥunnu. A wid yumnen, ḥezzbet i Ṛebbi, nadit ad tqerbem ɣur-s, naɣet deg ubrid-is amar ad trebḥem. Ih, wid ijehlen, xas ad sɛun i yellan akk di tmurt, rnu-yas win i t-icban i wakken ad fdun yis iman-nsen seg uɛaqeb ass n tnekra, ur ittwaqbal seg-sen. Fell-asen aɛaqeb aqerḥan. Ad bɣun ad d-ffɣen si tmes, ur llin d wid i d-iteffɣen. Fell-asen aɛaqeb imezgi. Amakar, tamakart, gzmet-asen ifassen-nsen, d aǧazi n wayen xeddmen, d aɛaqeb sɣur Ṛebbi. Ṛebbi d ujhid, bab n ṣṣwab. Win ineddmen deffir ṭṭelm-is u yuɣal d aɛerḍi, ad as-issuref Ṛebbi. Ṛebbi s tidet ittsemmiḥ, ittḥunnu. D ur teẓriḍ ara belli n Ṛebbi tagelda n tmurt d igenwan? Ittɛaqab win i s-ihwan, ittsemmiḥ i win i s-ihwan. Ṛebbi izmer i yal cci. A Nnbi, ur k-ttxulfun wid ittxawalen ar tijehli, seg wid iqqaren numen s imawen-nsen, ur uminen s wulawen-nsen. Seg wudayen isemḥasen i lekdeb, isemḥasen i ugdud nniḍen, ur d-nusi ɣur-k. Ttbeddilen awalen deffir usefhem-nsen. Qqaren, ma yettunefk-awen-d waya, ddmet-t. Ma ur awen-d-ittunefk ara, ɣurwat. Win ibɣa Ṛebbi ad t-ihewwel, ur t-tettsellikeḍ s wacemma seg ufus n Ṛebbi. Widak d wid umi ur ibɣa ara Ṛebbi ad izdigen wulawen-nsen. Di ddunit ad ttwaxzun, di laxert fell-asen aɛaqeb abarar. Wid isemḥasen i lekdeb, itetten leḥram, ma usan-k-id fru gar-asen neɣ eǧǧ-iten. Ma teǧǧiḍ-ten, ur k-ḍurrun s wacemma. Ma tḥuddeḍ, ḥudd gar-asen s lmizan. Ṛebbi s tidet iḥemmel wid iweznen. Amek ara k-id-asen s aḥuddu u nitni sɛan Tura, deg-s aḥuddu n Ṛebbi? Sinna, syen ɣer da ad wexxren. Ur llin wigi si lmumnin. Ih, nessers-n Tura, deg-s awelleh d tafat. Ferrun yis gar wudayen, lanbeyya imḍuɛen. Irabaniyen akked leccux seg wayen jemɛen si tezmamt n Ṛebbi, u llan d inagan-is, ur ttagadet imdanen, agadet-iyi. Ur d-ttaɣet tisekniyin-iw ayen rxisen. Wid ur nettḥuddu ara s wayen i n-issers Ṛebbi, widak d ijehliyen. Nura-yasen deg-s tameddurt s tmeddurt, tiṭ s tiṭ, anzaren s wanzaren, ameẓẓuɣ s umeẓẓuɣ, tuɣmest s tuɣmest, leǧruḥ ad ttuḥesben. Win iǧǧan d leɣrama-s, win ur nettḥuddu ara s wayen i n-issers Ṛebbi, widak d ḍellam. Nuzen deffir-sen Ɛisa mmi-s n Meryem, ad itebbet i tin izwaren di Tura. Nefka-yas Linǧil, deg-s awelleh d tafat, ad itebbet i tin izwaren di Tura. D awelleh u d anabi i wid ittḥezziben. At Linǧil iwata ad ḥudden s wayen i n-issers deg-s Ṛebbi. Wid ur nḥudd ara s wayen i n-issers Ṛebbi, widak d ifessaden. Nessers-aken tazmamt s tidet. Ad d-ttebbet ayen i tt-in-izwaren n tezmamt. Nḍemn-itt. Ihi, ḥudd gar-asen s wayen i n-issers Ṛebbi. Ur teddu d lehwiyat-nsen berra n wayen i k-n-yusan n tidet. Yal wa nefka lqanun akked webrid. Lemmer i s-ihwi i Ṛebbi, yili irra-ken d yiwen n lǧins. Lameɛna, i wakken ad ken-ijerreb ɣef wayen i wen-ifka, mzizzlet ar lxir. Ar Ṛebbi tuɣalin-nwen akk. Ad ken-ixebber ɣef wayen tellam temxallafem. Ḥudd gar-asen s wayen i n-issers Ṛebbi. Ur teddu d lhawiyat-nsen. Ɣur-k ad k-hewlen ɣef kra seg wayen i k-n-issers Ṛebbi. Ma wexxren, ẓer belli Ṛebbi yebɣa kan ad ten-iwet ɣef kra n ddnubat-nsen. Ih, aṭas n medden d ifessaden. D yebɣan aḥuddu n zzmanat war tussna. Anwa yifen Ṛebbi d amḥaddi i wegdud ineḥṣen liman? A wid yumnen, ur ttarrat iḥbiben udayen akked imasiḥiyen, gar-asen d iḥbiben. Win seg-wen i ten-irran d iḥbiben ad yili seg-sen. Ṛebbi s tidet ur inehhu agdud n ṭṭlam. Ad twaliḍ imuḍan n wul ttazzalen ɣur-sen, qqaren-asen: "Nugad ay d-itezzin fell-aɣ. Ahat ad d-yas Ṛebbi s lɣelb neɣ s lameṛ sɣur-s." Ad d-ggrin di nndama ɣef wayen ffren deg idmaren-nsen. Ad d-inin wid yumnen: "D wigi i yeggulen s Ṛebbi tagallit meqqren belli nitni llan yid-wen." Mḥan igiten-nsen, ṣebḥen-d d imexṣuren. A wid yumnen, win seg-wen iǧǧan ddin-is, ihi Ṛebbi ad d-yawi agdud iḥemmel, i t-iḥemmlen, ad raḍin lmumnin, ad qesḥen ar ijehliyen, ad nnaɣen deg ubrid n Ṛebbi, ur ttagaden alummu n win ittlumun. Ayagi d lfeḍl n Ṛebbi, yettak-it i win i s-ihwan. Ṛebbi meqqer d amusnaw. Imawlan-nwen, siwa Ṛebbi d umazan-is, wid yumnen, wid ittẓallan, ittzekkin, u nitni rekɛen. Wid irran d imawlan-nsen Ṛebbi d Nnbi d wid yumnen, ih, akabar n Ṛebbi d nitni ara irebḥen. A wid yumnen, ur ttarrat d iḥbiben wid d-ilhan di ddin-nwen s wurar d utihi, seg wid iwumi tettunefk tezmamt uqbel-nwen, akk seg ijehliyen. Ḥesbet i Ṛebbi ma d lmumnin ay tellam. Ma teddnem i tẓallit, fell-as ad mɛelken, ad uraren. Ayagi axaṭer nitni d agdud ur nefhim. Ini: "Ay at tezmamt, acu iɣef la ɣ-tettehmem siwa imi numen s Ṛebbi d wayen i d-issers ɣur-neɣ d wayen i d-issers uqbel? Aṭas deg-wen diri-ken." Ini: "Ad awen-mleɣ aqeṭṭi n Ṛebbi icemten sennig wagi. Wid ixza Ṛebbi sserfan-t, irra-ten d iddawen, d ilfawen. Ɛebden ṭṭaɣut. Widak atnan di liḥala tucmit maḍi, di telfan uɣmiq seg ubrid uṣwib. Mi d-usan ɣur-wen qqaren: Numen. Niɣ kecmen s tǧehli, u nitni ffɣen yis. Ṛebbi yif akk akken issen ayen teffren. La tettwaliḍ aṭas deg-sen ttɣawalen ar ddnub d wanfal, tetten leḥram. Ikcem-it wayen xeddmen. A lemmer i sen-kksen irabbiyen akked lecyax awal n ddnub akked wučči n leḥram. Ikcem-it wayen ṣenɛen. Qqaren wudayen: Yeskeṛ ufus n Ṛebbi. D ifassen-nsen i isekṛen. Ttwaxzan ilmend n wayen d-qqaren. Xaṭi, ifassen-is llin, ittṣerrif akken i s-ihwa. Ayen i k-n-irsen sɣur Mass-ik war ccek irennu i waṭas seg-sen lebɣeḍ akked tǧehli. Nesker gar-asen ticenga akked ddɣel ar ass n tnekra. Yal tikkelt ara ceɛlen times i ṭṭrad, ad tt-issexsi Ṛebbi. Ttnadin asefsed i tmurt. Ṛebbi ur iḥemmel ara ifessaden. At tezmamt, lemmer d ay umnen u ḥezben, yili war ccek nekkes-asen ssyat-nsen, u nsekcem-iten ar leǧnanat iseɛdiyen. Lemmer d ay ṭṭifen di Ṭṭura akked Linǧil d wayen i sen-irsen sɣur Mass-ik, ad ččen sennig-sen akked seddaw iḍarren-nsen. Illa gar-asen lǧis ireẓnen. Aṭas deg-sen xeddmen ccer. Ay amazan, mel ayen i k-n-irsen sɣur Mass-ik. M'ur t-temliḍ ara, ur tessawḍeḍ ara tabrat-ik. Ṛebbi ad k-ifuk si lɣaci. Ṛebbi s tidet ur inehhu agdud ijehliyen. Ini: Ay at tezmamt, ur tellim deg wacemma alamma teddam d Ṭṭura akked Linǧil, d wayen i wen-nirsen sɣur Mass-nwen. Ayen i k-nirsen sɣur Mass-ik war ccek, irennu i waṭas seg-sen lebɣeḍ akked tijehli. Ur ɣebbel ɣef wegdud ijehliyen. Ih, wid yumnen, udayen, iṣabiyen, imasiḥiyen, wid yumnen s Ṛebbi d wass aneggaru u xeddmen leṣlaḥ, ur ttagaden, ur ɣebblen. Niɣ nga leɛqed i At Isṛayil, nuzen-asen imazanen, yal tikkelt ara ten-id-yas umazan ur asen-nehwi, wa ad t-skiddben, wa ad t-nnaɣen. Ɣilen ur ittili uhewwel, dreɣlen, ɛeẓgen, sinna isuref-asen Ṛebbi. Sinna aṭas deg-sen dreɣlen, ɛeẓgen, Ṛebbi ittwali acu xeddmen. Niɣ jehlen wid yeqqaren Ṛebbi s tidet d Lmasiḥ, mmi-s n Meryem. Winna Lmasiḥ, ay At Isṛayil, ɛebdet Mass-iw d Mass-nwen. Ih, win icerken i Ṛebbi, iḥṛem-as Ṛebbi lǧennet, axxam-is di tmes. Ur illi usellak aḍellam. Niɣ jehlen wid iqqaren Ṛebbi d wis tlata n tlata. Ur illi Ṛebbi siwa Ṛebbi yiwen. Ma ur xḍin ara i wayen qqaren, war ccek, aɛaqeb aqerḥan ad iḥaz wid ijehlen seg-sen. Di ur tuben ara ɣer Ṛebbi, ur steɣfiren-as, Ṛebbi ittsemmiḥ, ittḥunnu. Lmasiḥ, mmi-s n Meryem, d amazan kan. Niɣ ɛeddan uqbel-is imazanen. Yemma-s tessawal tidet. Llan tetten lqut. Wali amek i asen-nettbeggin isekniyen, sinna wali amek la ttagin. Ini, da yettɛebdem war Ṛebbi ayen ur nezmir ad ken-iḍur wala ad ken-infeɛ? Ṛebbi netta isell, d amusnaw. Ini, ay at tezmamt, ur rennut di ddin-nwen ayen ur nelli d tidet, ur teddut d lmecihwat n wegdud inetlafen zik, itelfen aṭas, u telfen seg ubrid uṣwib. Ttwaxzan wid ijehlen seg wat Isṛayil sɣur Dawed akked Ɛisa, mmi-s n Meryem. Ayagi ɣef wayen ɛuṣan u zegren tilas. Ur ttemyekkasen ayen n dir, yecmet wayen xedmen. Ad twaliḍ aṭas seg-sen ad xalḍen wid ijehlen. War ccek, yecmet wayen xedmen i yiman-nsen. Ad izɛef Ṛebbi fell-asen. Nitni ad wekkren deg uɛaqeb. Lemmer uminen s Ṛebbi d Nnbi d wayen i sen-nirsen, ur ten-ttarran d iḥbiben, meɛna aṭas seg-sen d ucmiten. Ad tafeḍ icenga iqesḥanen maḍi n wid yumnen, d wudayen akked wid ittcaraken. Ad tafeḍ wid iqerben maḍi s lmeḥnana ar wid yumnen, d wid iqqaren nekkni d imasiḥiyen. Ayagi axaṭer llan deg-sen ixelwiyen, irehbaniyen, u nitni ur smeɣren ara iman-nsen. Ma slan i wayen i d-yusan ar umazan, ad twaliḍ allen-nsen ččurent d imeṭṭi seg wayen ufan n tidet, qqaren: "A Mass-nneɣ, numen, aru-yaɣ seg inagan." Acu i ɣ-yuɣen ur numin s Ṛebbi d wayen i ɣ-d-yusan n tidet? Ur nessaram a ɣ-issekcem Mass-nneɣ s agdud iɛerḍiyen. Ad ten-iǧazi Ṛebbi ɣef wayen d-qqaren s leǧnanat ddaw-atsen isaffen ttazzalen, deg-sen ad wekkren. Wagi d aǧazi n yimdanen lɛali. Wid ijehlen u skaddben isekrin-nneɣ, widak d at ǧahennama. A wid yumnen, ur ttḥeṛṛimet ara ayen imeɛnen i wen-iḥell Ṛebbi, ur zeggret tilas. Ṛebbi s tidet ur iḥemmel ara wid izeggren tilas. Ččet seg wayen i ken-irzeq Ṛebbi iḥellen imeɛnen. Ḥezzbet i Ṛebbi, yis kunwi ay tumnem. Ur ken-ittḥasab Ṛebbi ɣef tgallit n tkerkas, lameɛna ad ken-iḥaseb ɣef tgallit n ṣṣeḥ. Takeffart-is, ad tceččem 10 imeɣban akken tceččam tawacult-nwen, neɣ ad ten-tesselsem, neɣ ad tserrḥem i wakli. Win ur newɛi ara ad yuẓum 3 wussan. D tagi ay d takeffart n tgallit-nwen ma teggullem. Ṭṭfet di tgallit-nwen. Akka i wen-d-ittbeggin Ṛebbi isekniyen, amar ad tesnemrem. A wid yumnen, ccrab, leqmer, tiɛencurin, taseqqart, d ayen kan icemten seg yigi n cciṭan. Ihi ḍerfet-asen, amar ad trebḥem. Yebɣa kan cciṭan ad isker ticenga akked ddɣel gar-awen s ccrab akked leqmer. Ad ken-iḍerref seg usmekti n Ṛebbi akked tẓallit. D ur tettfukkum ara. Aɣet awal i Ṛebbi, aɣet awal i umazan. Ɣurwat, ma twexxrem cwiṭ amazan, iwata-yas kan usiweḍ yettbegginen. Ur telli tiyita deg wid yumnen u xedmen leṣlaḥ ɣef wayen ččan, ma ḥezben, umnen, xedmen leṣlaḥ, sinna ḥezben, umnen, sinna ḥezben, umɛnen. Ṛebbi iḥemmel imdanen lɛali. A wid yumnen, labud ad ken-ijerreb Ṛebbi ɣef wayen tettṣeggidem s ifassen-nwen akk s ixtucen-nwen, iwakken ad iẓer Ṛebbi anwa i t-ittaggaden di tbaḍnit. Win izegren tilas syin ɣer da, fell-as ɛaqeb aqerḥan. A wid yumnen, ur ttṣeggidet iziran-nwen. Win iṣeggden seg-wen u iɛemmed ad iṣeddeq si lmal-is ayen inɣa s ṣṣyada-s. Akken ara d-ḥudden sin yergazen iḥesbiyen seg-wen. D tikci ara yawḍen ar Lkaɛba, neɣ takeffart ad icečč imeɣban, neɣ ayen iswan aya ad yuẓum. Ad ijerreb ḍḍer n lamer-is. Ṛebbi issuref i wayen iɛeddan. Win yuɣalen, ad d-yerr Ṛebbi seg-s ttar. Ṛebbi d uǧhid, ittarra-d ttar. Tḥella-wen ṣṣyada n lebḥer akked učči-s. D ayen imeɛnen i kunwi d iminigen. Teḥṛem-awen ṣṣyada n tmurt, skud mazal-iken d ziyyar. Ḥezbet i Ṛebbi, ɣur-s ara tettwafesrem. Irra Ṛebbi Lkaɛba d axxam irqan, yebnan i lɣaci. Irra aggur irqan, asfel, isenǧaq, ayagi iwakken ad teẓrem belli Ṛebbi iẓra ay yellan deg igenwan u di tmurt. U Ṛebbi issen yal cci. Cfut, iwɛer uɛaqeb n Ṛebbi. Ṛebbi s tidet ittsemmiḥ, ittḥunnu. Amazan iwata-yas kan usiweḍ. Ṛebbi iẓra ayen teqqarem d wayen tetteffrem. Ini, ur yeɛdil ara wayen icemten d wayen imeɛnen. Xas tessewhem-ik lkutra n wayen icemten. Ḥezbet i Ṛebbi a lɛuqqal amar ad trebḥem. A wid yumnen, ur steqsayet ɣef leḥwayeǧ ara ken-iɣeblen, ma mlan-awen-tent. Ma testeqsam fell-asent di lweqt ideg la d-ittrusu Leqran, ad awen-ttufesrent. Ṛebbi issuruf ɣef waya. Ṛebbi ittsemmiḥ, iɛellem. Niɣ isteqsa fell-asent ugdud uqbel-nwen, sinna seg-sent ṣebḥen d ijehliyen. Ur d-ifki Ṛebbi baḥira, wala ṣayba, wala waṣila, wala ḥami. Lameɛna wid ijehlen gren-d lekdeb ɣef Ṛebbi. Aṭas deg-sen ur ttmeyyizen. Ma nnan-asen, iyyaw ar wayen i d-issers Ṛebbi akk ar umazan, ttarran-d, berka-yaɣ ayen i d-nufa ɣer lejdud-nneɣ. Imi lejdud-nsen ur ssinen acemma, ur ttwelhen. A wid yumnen, fell-awen iman-nwen, ur ken-iṭṭuru win inetlafen, ma tettwelhem ɣer Ṛebbi tuɣalin-nwen akk, ad ken-ixebber ɣef wayen txeddmem. A wid yumnen, ccada gar-awen, ma tusa-d lmut ar yiwen seg-wen, di lawan uweṣṣi sin irgazen iḥesbiyen seg-wen neɣ wer seg-wen, ma tellam d iminigen di tmurt, u tusa-ken-id tmettant, ad ten-qesden deffir tẓallit. Ma tcukkem sgalet-ten s Ṛebbi. Ur d-nettawi yis adrim, xas yeɛna lzem-nneɣ, ur nteffer ccada n Ṛebbi, mulac nekni ad nili seg imednab. Ma iḍher-d fell-asen denben, ad ttuneṣfen s wiyaḍ si lǧiha n wid ḍurren imezwura. Ad ggallen s Ṛebbi, ih, ccaha-nneɣ tif ccada-nsen. Ur nzegger tilas, mulac war ccek ad nili s iḍellam. Akka i yeshel i wakken ad d-awin ccahada n ṣṣeḥ, ad aggaden tagallit deffir tgallit-nsen. Ḥesbet i Ṛebbi, semḥesset. Ṛebbi ur inehhu agdud ucmit. Ass ideg ara yessemlil Ṛebbi imazanen, ad asen-yini: "Acu i wen-ǧawben?" Ad as-rren: "Ur telli tussna ɣur-neɣ, d kečč s tidet i yessnen tibaḍniyin." Mi yenna Ṛebbi: "A Ɛisa mmi-s n Meryem, mmekti-d i ken-ɣateɣ kečč akked yemma-k, mi k-ɛawneɣ s ṛṛuḥ irqan, tettmeslayeḍ i lɣaci si dduḥ am unqaqri, mi k-slemdeɣ tazmamt, ṣṣwab, Tura, Linǧil, mi tṣenɛeḍ si talaɣt ṣṣifa n wefrux s ttriḥ-iw, tsuḍeḍ deg-s, tuɣal d afrux s ttriḥ-iw, tesseḥlayeḍ agugam amuḍin n lberṣ s ttriḥ-iw, mi d-tettenkareḍ lmeggtin s ttriḥ-iw, mi sbeɛdeɣ fell-ak At Isṛayil, mi d-tusiḍ ɣur-sen s ubeggen, u nnan wid ijehlen seg-sen: "Ayagi s tidet iban d ssḥur kan." Mi weḥḥaɣ i yixewniyen: "Amnet yes-i akked umazan-iw", rran-d: "Numen, neched belli nekni d imḍuɛen." Mi nnan ixewniyen: "A Ɛisa mmi-s n Meryem, ma yezmer Mass-ik ad aɣ-d-issers lmayda seg igenni?" Yerra-yasen: "Ḥesbet i Ṛebbi ma d lmumnin ay tellam." Nnan-as: "Nebɣa ad nečč seg-s, ad neḍmen ulawen-nneɣ, ad nẓer belli tenniḍ-aɣ-d tidet, ad nili d inagan-is." Yenna Ɛisa mmi-s n Meryem: "A Ṛebbi Mass-nneɣ, sers-aɣ-d lmayda seg igenni, ad tili d lɛid i umezwaru d uneggaru-nneɣ, d asekni sɣur-k. Ɣit-aɣ-d, kečč tifeḍ akk imɣiten." Yerra-d Ṛebbi: "Ad awen-tt-in-sserseɣ, wid ijehlen seg-wen sya d asawen, ad t-ɛaqbeɣ aɛaqeb ur sɛeddaɣ i yiwen seg imaḍalen." Mi yenna Ṛebbi: "A Ɛisa mmi-s n Meryem, d kečč i yennan i lɣaci: Ḥebbet-aɣ nekk d yemma d sin iṛebbiten war Ṛebbi?" Yerra-yas: "Gedha s yis-k, ur yettunefk ara ad d-iniɣ ayen iɣef ur sɛiɣ lḥeqq. Lemmer i t-id-nniɣ yili teẓriḍ-t. Tessneḍ ayen yellan deg yiman-iw, ur ssineɣ ayen yellan deg yiman-ik. Kečč s tidet d bab n tmussni n tbaḍniyin. I asen-nniɣ siwa ayen i yi-d-tumreḍ. Ɛebdet Ṛebbi Mass-iw u Mass-nwen. Lliɣ d anagi-nsen skud lliɣ gar-asen. Mi yi-n-tessuliḍ ɣur-k, d kečč i ten-id-iqurɛen. Kečč d anagi n yal cci. Ma tɛaqbeḍ-ten, d lɛibad-ik, ma tsemḥeḍ-asen, kečč s tidet d uǧhid, d bab n ṣṣwab." Yenna Ṛebbi: "Wagi d ass ideg ara stenfɛen imawlan n tidet si tidet-nsen. I nitni lǧennet ddaw-atsen isaffen ttazzalen, ad wekkren deg-sen i lebda. I ṛṛuḍat n Ṛebbi ṛuḍant. D wagi i d rrbeḥ ameqqran n Ṛebbi, tagelda n tmurt d igenwan, d wayen yellan deg-sen, netta izmer i yal cci."